alma apparent, un Charles Maurice, puis un rayon posé sur un toit de chaumière, un bois où le ciel bleu fait des trous de lumière, un nuage qui court vers le soleil levant, et là, paisible et pur, comme un saint dans sa fierte, droit dans sa chasse d'ombre aromatique et verte, un muguet qui se berce au vent. Puis, la fuite indécise et blonde des collines, où de blanches vapeurs traînent leur mousseline, comme des jours de Pâques aux marches des parvis, et la mare au ton d'huile où s'endorment les reines, et l'herbe où deux pinsons vont picoter des graines autour d'un brin de chènevis. Et, sur l'inclinaison des ravines fleuries, c'est un ruissellement de folles pierreries. La plaine, sous l'éclat des bijoux et des phares, regarde en souriant pendre sa robe neuve, dont la fange se mouille au vasque du grand fleuve, qui descend sous les nénuphars. Et c'est la mer, là-bas, la mer omnicolore, la vaste fleur que chaque aurore fait éclore, l'immense voyageuse au somptueux courant, qui joue avec la lune et qui chante aux étoiles, et qui tout en chantant jette ou porte les voiles sur des mondes exubérants. Sur des pays où l'or mi-casse les rivières, où l'éclair des oiseaux fait trembler les paupières, où l'on entend sonner dans l'air lourd de parfum et glisser le beau corps onduleux des crotales, où les corolles ont de si larges pétales qu'on y peut coucher les défunts. Et c'est l'immensité des déserts et du pôle, les forêts de bambous où le tigre miaule, les steppes où s'enfuit le troupeau des bisons. C'est le miroitement limpide et bleu des glaces, et le soleil qui tourne avec des lenteurs lasses sur l'argent mat des horizons. Feu des soirs, bleu des nuits, midi blanc, matin rose. C'est la communion de l'air avec les choses. C'est l'hymne hyménéal et l'éternel ave, des formes aux senteurs et des sons aux lumières, tout ce qui s'est perdu des époques premières et tout ce qu'on n'a pas rêvé. Ô nature, ô splendeur, ô richesse infinie, qui rendra par des mots l'œuvre de ton génie. Tout notre effort s'épuise et râle vers le beau. Et toi, mère, toujours jeune et toujours féconde, tu poses en rien à tous les coins du monde, un chef-d'œuvre toujours nouveau. Notre plume se rompt, notre pinceau se brise, et notre seule gloire est de l'avoir comprise. Nous qui voudrions tant et qui pouvons si peu. Reine unique de l'art, c'est ton doigt qui nous mène. Et quand nous te chantons, la poésie humaine chante le poème de Dieu. La chanson de la mer. Madame E. d'Ardoise. Mère, j'aime le refrain de ta rauque chanson. Viens mourir à mes pieds, pauvre vague plaintive. Roule tes longs soupirs sous le morne horizon. Pleure et chante en pleurant, immortelle captive, qui heurte ta tristesse au mur de la prison. Je songe aux affligés des races plus anciennes, ceux qui sont venus écouter tes sanglots, aux martyrs de douleurs plus grandes que les miennes, qui berçaient leur chagrin au rythme de tes flots et mêlaient leurs larmes aux tiennes. Viens mourir à mes pieds, pauvre vague en courroux, et hurle, tords-toi, bondis, jette ton flot qui gronde sur le rempart massif des roches aux flancs roux. Ta rage, morte au choc des granites qu'elle inonde, ruisselle sur leur mousse et filtre dans leurs trous.
Songe aux travailleurs de l'idée inflexible, tous ceux qui voulaient, luttaient, ferme et fort, dont l'âme, au premier jour, se croyait invincible, et qui, las, sont venus broyer leurs vains efforts, au dur brisant de l'impossible. Emblème des vaincus dont tu chantes le vœu, ô mer, use sans fin tes digues inusables, pleure éternellement sous le ciel toujours bleu. Sœur des souffrants, sœur des damnés, meurs sur les sables, comme nos désespoirs meurent aux pieds de Dieu. Marée basse, à Eugène d'Argence. La mer est toute violette, sous les cieux roux et violets, le flot sans équimalette, et mouille sourdement le sable et les galets. Le vent du nord rase les landes, l'eau lourde s'endort dans leurs bras, et les rocs bruns font des guirlandes, qu'ils descendent au large en bombant leur dos gras. Dans une rythmique indolence, comme des pendules lassées, les barques bercent en silence leur mât unique et noir qui fend les cieux glacés. Un cormoran fuit sous la brume, jette au jour mort son dernier cri, et le phare lointain s'allume, astre rouge, trouant le brouillard assombri. Sèche et longue, au vent de la grève, qui tord sa jupe comme un verre, une vieille passe et relève des goémons visqueux pour ses foyers d'hiver. Archipel, Charles Giron. Dans la clarté diffuse et blonde, une buée palpite encore sur l'onde à peine remuée. La mer blonde s'étale et monte aux horizons. Un calme virginal endort la baie immense. Et l'air ne sait où l'eau finit, où l'eau commence. Tant les eaux et les airs unissent leurs frissons. Le ciel court sur la mer, se déroule, s'allonge, continuant la mer qui tremble et qui se plonge dans les frémissements du ciel. Et l'on dirait, vibrant à l'infini sous la brise qui passe, un drapeau de rayons déployé dans l'espace, sur les lances de feu du matin qui paraît. Puis, suspendu dans les glissantes perspectives, entre les brumes d'or et les vagues natives, l'archipel étageant ses rocs et ses îlots, fuit, large, et jusqu'au loin, les fins rubans des dunes se pressent comme un vol d'aigle aux ailes brunes qui plane lourdement sur le sommeil des flots.
Soir d'été. Le aisément câlin des vagues amoureuses glisse sur leur léger bruit dans la brise. La mousse s'éparpille en brume vaporeuse. Du sable tiède y roule à la falaise grise. Un chant voluptueux ondule et se déploie, glisse sur leur léger bruit dans la brise. Roulés dans les plis bleus de leur robe de soie, les flots à rire blanc se baissent bouche à bouche. Un chant voluptueux ondule et se déploie. Le blanc soleil descend dans la rose et se couche. Au milieu des parfums de thym et d'asphodèle, les flots à rire blanc se baissent bouche à bouche. La mouette fend l'air tranquille à grands plats d'ailes, tandis que Vénus monte à travers le ciel pâle, au milieu des parfums de thym et d'asphodèle. La lune ouvre et polit son fin croissant d'opale, et sereine, ils font des calmes et l'écoutent, tandis que Vénus monte à travers le ciel pâle. Les astres, un par un, s'allument sous la voûte. La nuit molle s'emplit de douceur langoureuse, et sereine du fond des calmes et l'écoute, le aisément câlin des vagues amoureuses. Pleine eau. Rire au matin, courir dans l'ondoiement des herbes, croire à tout, secouer au ciel comme des gerbes, la rose floraison des gaietés de 20 ans, être aimé de la vie et fleurir le printemps, ébaucher un amour dès qu'un hiver s'achève, être de l'avenir enfermé dans du rêve. Puis, au bercement l'on débarque, triomphant, éclabousser le fleuve avec des cris d'enfants, regarder le sillage ouvrir ses larges trames, faire chanter la mousse au choc brusque des rames. Et, plus beau qu'un dieu grec, plonger ses flancs nerveux dans l'eau verte qui fuit en léchant les cheveux, sentir, comme un toucher d'amante inconnue, le frais baiser des flots glissant sur les chairs nues. Descendre, et ce soir, loin, les pêcheurs trouveront des nénuphars aux pieds et des algues au front, calmes et sereins, couchés, blancs sur la vase brune, un corps froid qui sommeille en regardant la lune. Soir d'octobre, Madame A. d'Artigues. Les grands bois roux, au flanc des collines prochaines, dans le souffle automnal roulent comme une mer, et tous, les châtaigniers, les ormes et les chênes, saisis du froid nouveau, s'endorment pour l'hiver. La brume, serpent gris ondulant sur le fleuve, tord son méandre épais qui fuit dans les lointains. Soir frileux accourt dans ses voiles de veuve, jetant sa gaze humide aux horizons éteints. Le soleil, écroulé derrière les monts vagues, où chante avec langueur la voix des vents plaintifs, accroche des reflets sur la pointe des vagues, dont la crête sautille et danse en bond furtif. L'eau brune qui descend le long des pentes douces claque très mollement sur le sable mouillé. Les larmes de la nuit s'emperlent sur les mousses. Un hibou, loin,
gémit dans un saule effeuillé. Un calme inconsolable et douloureux s'épanche dans l'air où par zigzag vont les chauves-souris, pour voir poindre la lune avec sa corne blanche, un crapaud qui pleure et sort d'un jonc rabougri. Tandis qu'au plein milieu du lit qui s'enténèbre, un noyer raide et blanc suit le flot chuchoteur, et ses yeux sans regard levés au ciel funèbre, silencieusement, il glisse avec lenteur. Avril. Mademoiselle Berthe D. Là-bas, seule, elle lit, sous le chagrin des saules, qui versent leur fraîcheur humide à ses épaules. Sa jupe rose luit sur le fond des bois verts, et les jeunes gazons grimpent vers ses chevilles, tandis qu'un ruisseau court, invisible, et babille sous le vol strident des pivers. Les vieux chênes massifs au tronc marbré du nez, les fins bouleaux dressant leur maigreur satinée, les lilas ondulant sous les grappes de fleurs, tous se lancent des cris et des oiseaux dans l'ombre qui vont, ici, là, vifs, multipliant leur nombre comme les boules des jongleurs. Le soleil, se filtrant dans les feuilles criblées, fait trembler des rondeurs au sable des allées. Elle lit, et le livre, avec ses blancs feuillets, ouvert sur les genoux où la main se repose, semble un grand papillon qui bat sur une rose, dans une corbeille d'œillets. Demi-deuil. Alfred Gazviller. La nuit voluptueuse et triste, par degrés, descend les escaliers du ciel. Le jour se sauve, posant son pied furtif sur les toits mordorés. Des nuages lilas fleurissent dans l'air mauve, qui palpitent au-dessus des coteaux violets. Et le vent recueilli prend des senteurs d'alcôve. La glycine en feston grimpe autour des volets. Les saules prosternés sous leurs branches pieuses sont des bouquets vivants de cris et de sifflets. La jacinthe, l'iris, les pâles scabieuses mêlent leurs tons mêlés de joie et de chagrin. Les cyprès sont des nids pleins de chansons rieuses. Et svelte, toute droite, au bord du boulingrin, regardant d'un œil doux les lilas et les chênes, bleuir et rougeoyer dans un brouillard serein. La veuve en demi-deuil rêve aux amours prochaines. La taie. À Mademoiselle Claire M. Elle coule dans la nuit,
le long des rocs qu'elle inonde. Comme de l'ombre qui fuit, elle coule dans la nuit, qui est lui profonde et sans bruit. Sous la lune calme et ronde, elle coule dans la nuit, le long des rocs qu'elle inonde. Elle glisse par-dessus les granites qu'elle use et lisse, rasant les saules bossus. Elle glisse par-dessus les galets gras et moussus. Harmonieuse, elle glisse par-dessus les granites qu'elle use et lisse. Et vifs, pointillés d'argent, les flots dansent tous ensemble, changeant aux reflets changeants. Et vifs, pointillés d'argent, ils traînent en l'allongeant, une lumière qui tremble. Et vifs, pointillés d'argent, les flots dansent tous ensemble. Sous l'arche unique du pont, l'eau gronde et se creuse un gouffre. Rauque, elle roule d'un bond, sous l'arche unique du pont. Un crapaud lointain répond, c'est la seule voix qui souffre. Sous l'arche unique du pont, l'eau gronde et se creuse un gouffre. Puis, joyeuse, elle reprend son voyage sous la lune, qui la suit en s'y mirant. Puis, joyeuse, elle reprend, comme un troubadour errant, ses chansons et sa fortune. Puis, joyeuse, elle reprend son voyage sous la lune. La mort des rois à Saint-Juire. Le vieux lion, sentant que son heure était proche, a voulu voir encore le désert tout entier. Péniblement, il s'est levé, droit sur sa roche. Il frotte son dos maigre au tronc sec du dattier, dont sa griffe et sa queue ont déchiré l'écorce, et le voilà, pensif, qui gravit le sentier. Tirant ses jarrets lasses et rassemblant sa force, il monte, lourd, et vient, sur la dune, s'asseoir, les pieds joints, le front haut et les crins sur le torse. C'est l'heure où Ulysse sera, sous les vapeurs du soir, étalant son brasier torride et sans retraite, fume et crépite au loin, comme un vaste encensoir. Le soleil épuisé tremble, énorme, et s'arrête, puis s'effondre, envahi par les horizons plans, dont ses derniers rayons font palpiter l'arête. L'astre agonise au bord des larges cieux sanglants. La vie immense coule en jet inépuisable, des blessures de feu qui s'ouvrent à ses flancs. Et, sans voir le troupeau d'étoiles méprisables, dont les yeux clignotants commencent à s'ouvrir, tous deux, par-dessus l'or et la pourpre des sables, le fauve et le soleil se regardent mourir. Le crapaud. À vous, vous la beauté, la fraîcheur et la grâce. J'offre humblement ces humbles vers. Je chante les proscrits qui font rire et qu'on chasse, car leur chanson m'a dit les mots qu'ils ont souffert. Je chante les laideurs, je les plains, je les aime, car leur chanson parle à mon cœur. Car j'ai senti souvent et senti pour moi-même quel malfait sourire adorable et moqueur.
Mes vers chantent l'amour ridicule et néfaste, le rêve du déshérité. Et je vous en fais don par esprit de contraste. À vous, vous la fraîcheur, la grâce et la beauté. Le crapaud, là-bas, bien loin, plus loin que les prés de luzerne, plus loin que ce torrent aux flots vitreux et ternes, qui polit en grondant la rondeur des galets, dans un champ où le soir sème des feux follets, là-bas, un marais d'or, calme et plat, sur la fange, une écume saumâtre, abrodée de sa frange, comme d'un velours vert, les bords du lit visqueux. D'âcres exhalaisons pèsent dans leur écu. Et sous le brun miroir, lourd comme un plomb liquide, les débris croupissants d'une flore morbide s'étalent sur la boue épaisse, où par instant, des bulles d'un gaz froid montent en tremblotant. C'est là qu'il vit. Parfois, quand la nuit est bien noire, quand la lune a caché son large front d'ivoire, derrière le mur gris des grands monts dentelés, dans un flux de vapeur quand les astres voilés veillent en souriant sur le sommeil des plaines, lorsque toutes les voix et toutes les haleines, que tout ce qui parlait, tout ce qui chantait, dans un dernier frisson s'assoupit et se tait, alors il vient, du fond de la bourbe qu'il ride, il se soulève, il nage à travers l'eau putride. Dans les joncs gras et mous, péniblement, sans bruit, il monte, il sort, rêveur affamé de la nuit. Au pied des roseaux frais que la brise balance, morne, il regarde l'ombre, écoute le silence, et s'enivre au parfum lointain des fleurs du soir. Il songe au beau soleil qu'il n'a jamais pu voir, à l'air pur, aux oiseaux à qui Dieu fit des ailes, aux papillons dorés, aux sveltes demoiselles, aux nuages, au vent qui court sous le ciel chaud, à tout ce qui peut fuir et s'envoler bien haut. Il dresse avec lenteur son front chargé de mousse, et lui, l'être hideux que tout fuit ou repousse, l'être triste et honteux, le paria du jour, seul, lamentablement, pleure son chant d'amour. Amour, amour, sa voix s'élance dans l'air libre. Chanter, c'est être deux, la note tremble et vibre. Soupir doux et plaintif, soupir mélodieux. Hymne de désir vague et de naïve extase, cri d'une âme en douleur qui râle sur la vase et qui monte en râlant vers l'infini des cieux. Les éphémères. Mademoiselle Jeanne F. Les éphémères blonds qui naissent des varechs et vivent entre deux marais, sautillaient, près du flux des vagues liserées, sur les sables à demi secs. Et leur vol crépitant claquait comme la pluie, traçant dans l'air des orbes vifs,
et mêlant son choc preste au cri sourd des récifs qui grondaient vers la vague enfuie. Le soleil paternel, roulant vers son déclin, versait des caresses fauvantes sur ces fourmillements de minutes vivantes qui s'agitaient au vent salin. Eux aussi, la mort lente a lassé leur envie, plus loin des flots et des fracas. Ils s'en vont pour dormir, cachés sous les micas, l'ennui long de leur courte vie. Les faibles, à Joseph Béraud. Je n'ai d'amour au cœur que pour ceux qu'on torture, les tout petits enfants de l'immense nature, qui vivent dans l'ennui, la tristesse ou l'effroi, ceux qui n'ont pas de nid, le soir, quand il fait froid, qui tremblent dans le vent et gîtent sous la neige, les faibles, ceux qu'on tue et que nul ne protège, et dont le bon soleil lui-même est ennemi, qui n'ont que la douceur d'avoir un peu dormi. Lorsqu'il faut s'éveiller encore pour vivre, et vivre, aussi, lorsque l'hiver met des robes de givre sur les troncs d'arbres noirs et les brins d'herbe roux, je rêve d'être un Dieu paternel, grave et doux, qui pourrait, en faisant refleurir les pervenches, être aimé des oiseaux qui glissent sous les branches. Aurore, le soleil naît. D'un jet de lumière, il arrose les nuages errants dans l'or clair du matin. Si rosés qu'on dirait des pétales de rose qui s'effeuillent sur du satin. Fraîche, l'eau court et glisse entre les herbes neuves. Dans la pénombre humide où chantent les remous, les vieux saules en pleurs, prostrés comme des veuves, trempent leurs bras grêles et mous. Le sable mi-cassé, lui, au versant des berges, les calices, baignés de la splendeur du jour, s'ouvrent en palpitant comme le cœur des vierges, s'ouvre au premier frisson d'amour. Le vent jeune qui rit en froissant les feuillets, agace les troncs bruns et crispe les roseaux, et la chanson de l'air sous les branches mouillées réveille le chant des oiseaux. Salut au ciel joyeux, au ciel couleur de cuivre, et de l'Occident pâle à l'Orient vermeil. Les bêtes, savourant le grand bonheur de vivre, regardent monter le soleil. Un long cri de gaieté s'envole de la terre, et sous son débrodé de nuages mouvants, l'astre roi, Dieu des dieux, penché comme un bon père, bénit la vie et les vivants. Mais te voici rampée, vieille louve aux pas traîtres, buveuse de sang chaud, filleule de la mort. La faim, la graisse fin hurle au ventre des êtres. Quelle tenaille et quelle mort! Alors, partout, des quatre horizons, l'air immense s'emplit d'un douloureux et sourd gémissement.
et l'œuvre de carnage antique recommence, doucement et sinistrement. L'orage, à Georges d'Esparbès. Oh, regarde donc les arbres affolés. On dirait qu'ils sont pris de vertige. Les voilà plus souples que des blés, dont la grêle de haut vient flageoler les tiges. Le soleil, mourant au bord des cieux couverts, crache encore un flot de lueur rousse, dont il baigne éteinte le revers des feuilles d'or vert que l'orage retrousse. Les hauts peupliers, fourbus, ployés en deux, balayant la terre avec leurs crêtes, vont tracer des cercles autour d'eux comme des sorciers par un soir de tempête. Le lierre, arraché des murs, fouette l'air lourd qu'il emplit d'un sifflement sinistre, tourne, monte, ondule, va, vient, court, comme un serpent fou qui danse au son du sistre. Les chênes trapus assomment les lilas. Le rosier qui saigne ses pétales s'abandonne, indiciblement las, sous le choc hurlant des rafales brutales. Pendant 4 nuits et 4 jours entiers, secoués dans un fougueux désordre, bataillant au-dessus des sentiers, ils n'ont pas cessé de geindre et de se tordre. Ils tendent leurs bras pour supplier les vents, les bragots rompus dans la torture. Est-il vrai qu'ils ne soient pas vivants? Est-ce que tout souffre, ô ma mère, ô nature? Le vieux Christ, à Édouard d'Autemar. Très loin, sous la falaise au mur profond et droit, le vent berce le cri vespéral des mâts creuses. La lande rousse endort ses ornières creuses que le soleil couchant fait saigner par endroits. Seul, vers le ciel morbide où des nuages froids traînent avec ennui leurs masses douloureuses. Debout dans l'herbe rare et les roches lépreuses, un Christ exténué tend ses 2 bras en croix. Son socle crevassé sort d'une fondrière, et lui, penchant son front lassé de la prière, comme pour être 2, se regarde dans l'eau. Mais l'onde, dont son œil scrute en vain les mystères, ne lui montre au miroir que son propre tableau et l'immense douleur des âmes solitaires.